oso non lom pipon niti. Pipon lo, oso ke. Oi, college dundun dunde si. Pilo kematha laso oso ke. Thek mati. Nang pine arjulong ma? Oi, ti nani Teronpi pensi kachingki pu nang na. Konat Teronpi pulo ta? Arjulong ma pri papra ke ik harmon. Ma ik harmon harman lo. Alang jongsi kecharli kangton lo pulo tangte, ha tok bihem si kehang pidun nangpo. Keparlo tang-et lo bo. Nang elason titik ti, son bak ti thurham titik. Ne kehangdun nang kuli nangphan nangkethan kali ke mati. Muthe bang chethan thur alam si ne nangphan nangkethan chot. Bang chethan jo alam chot kali dei la. Nang eson bak ta abidun rok ti. Hala hor han leng thing lo. Ha kehang pidun masi lo. Mo pen ke chingnek soso lo mo. Nanglitum ke pi atamsi vangchong ni. Eh, sir mo, alam ethan ta avelo ho. Hadak neli hem ari osomar le college kedun ta ingtonkok ke ma. Lasi hem papahon rong ko pulo neli abang ke. Lasi dak nangli hem munhai aphan nangkarjusi neli kevang-iklo. Lahai alam ke osomar aphan arjuji det ta choklo armo. Ilitum akesar atum dotangkoklo ke. Ilitum le kechedonlo te kechedonlo. Ai e, ilitum chedonpo aling ligi ma, non lom ke osomar adin pina. Kalang neng, kalang, alam ke chekroi momi, non lom ke osomar adin akai binong. Lahai ke nangtum nangthekdunlo ti. Netum rajniti atovar along la-an agunda kethe atum aphan netum pakengkeng le. Lahai ke thangta kalilo. Kalang te ma ko armo, alam ke chekroi mome. Tangte armo, koson aron along keklempo? Adam asar tong lo ma, mate pu ma tong pondetpo pu tong mathalo. Pu ma kepondet abang ke chelongledetji bo armo ho. Ilitum ta edon do, erap do, ejirpo do, ejirpi do. Lasi nangli tame pu donrap jirpo jirpi ke cheparju prusi kemeji bo. Lapu matiklo armo. Paprap dinji na. Election ta nanglelo. Te bok halo. Kalang oti armo. Paprap dinji nang pulo. Athe jo non lom ke arni ta thihek. Lapen adin akai ta keme-o adin akai kali. Lasi paprap din ong me-onglo. Punta. Oh, nanglelelo ho. Oh, hello. Komatlo ho? Oh. Oh, to putha. Pi akam lo ho? Eh, kalang ma, pini ma. Oh, to, cho, chok-i. La-an lo bodi. To, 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 to. Te de ho, kebilo. Lapen lo. Ah, party office pen armo. Pini arni angsam meeting doji ta ho. Lasi labangso amei along nangchetongdunvek nangji pusi neliphan nangpu. Oh. Lasi dun nangkok ko neli. Oh, kalang. Ahok lo. Bangso lo. Te tamari pen pathik to ma. Mo pen lo pathik, tanglo. Oh, to tangte armo. Mari mara le pathik thurong na ho. De. Eh, la-an chepasik sang nang. Lalu thang si sak selo. Dah, dah. Sarbura, patumi Rongpi hem asor kevang alam oso aphan than nangji bo. Thandet. Thangbak si mo non phida ke than jokloji ma la. Manai, dak vang thapai. Pi apotlo ko? Manai, nang ke nang hem si dun nangpo dei. Komat ahem lo neli chinine lang. Komat hem si le, nang chinghon pinso Pawan Rongpi hem lo. Oh, pai, neli chinghon. Nang ta nangjirpi nangjirpo do bo. Wedding card pali alo. Netum ke nangchinine. Oi, to po, madu aphan le pali le tame inut thai pali vek. Kopi alam nangthaksi ati ot prekjek mati pai. Thangta kali. Thangta kali kali pai. Nangning alo la netum nangchinidunde. Ason dolang pute nangthan no. Kali po, inut asopi hingno ret mati. Lasi madu aphan le pali le sitame lahan le pali vekpo. Komat aphan mati pai. Mar aphan jilang, Pawan aphan line mari ver arloso aphan lo. Bai, suta. Kali pai, nephan ning choteng rere ke. Thekser lo. Mesen lo pai. Harsing Tokbi pu asopi ke lapu-an nangji. Opo ante pini pen ta ne hem chedam noi ma. Kopusi kelongledet pura. Pini penap thekthe-ong ra. Non non mali dam ita nangning hanglo. Opo pa ni arong ong ni ke dampo. Suka hadang ning dam. O Rekra. Lahai ita nangroi lap tha ho, gari kepon kevan siksak ong. Lapu le bidam nang ho de. Kopulo? Pu ho. Oi ta. Ophi, ophi. Pilo? Jo, mane ba? Munhai bo jo. Kalang. Pini akam lapu ma Munhai? Ave, po bon abang do ma pu. Do bo, ha hem lang am de no. O ni ne, hem lang am lang de. Oi ta. Po o nang ke kam klem am tha de. Laso nang ri buda. Ophi. Ne ong aphan padolong ri de lapha. Nonle te ne ke hem ang dun de. Lalo tipo, kesung alamthe ke. Tipo lo phi kesung alamthe ke. Ason do-olo po, nang ke ha kam le klem non. Hewali, nephan nangdiyadet noi, nesi kechokche binong lo. Athe nangkai aloti along nesi nangkepatebokcheng, puthot ne amatsi abajar ta kedam. Lasi pini pen anpar ke nang nephan nangdiyadet noi. Bonta ethelang. Bonta ethelang? Pilo lo ho? Nang pen jongsi abajar kedam nang pulo tangte, badu akai along ta ne buchidundelo. Insali, aning ke-oi thektik lo. Aning kehang komat aphan lone, ke-enang ke komat aphan lone. Chonghoi lo nang ke? Thangta chonghoi he. Oi, pini ason bak nangning ke-oi ma pulo? Pi ason lo? Oi, eson bak kedoji ma pulo? Avelo ti, itum akai alam si munthi lo. Itum akai alam ta munthi ma, mate Hewali akai alam ta munthi ma? Hewali akai alam le munthi ta kopuji lang. Penap penap dike itum adam asar puke. Apotlo nangning oi lang? Oi e. Nang ke angjirpi jirpo aphan wedding card pali laplo ma? Palilo. Hewali aphan ke? Laphan ta palilo. Ne ta palilo ma. Nangning kehang lo? Kachimar ahormu ave ti, penap bojar nangdunji ma? Pi apotlo, ne nangdunde ta chokche ma? Kali, nangdun tha pulo he. To, nang bar lang oi. O, ne kederlo jo, ne jirpi aphan wedding card pidam nanglang. Dunde ma? Dundelo, chokji bo. O, ephading prejam ke di. To, ne damdepo de. Insali, aning ke-oi thektik lo lata. E o, cholo nang ke. Nang ke college canteen parong si kedo kechelon ke. Pisi dak le chetong phok lo. Nang inut alohi a-type si kevang bo. Nangphan standard pen nang receive ji. Punoi to, pilo kevang ke. Ne nang pen chibhoi aphan le kevang kali oi. Athe nang inut ron kerem tang apinpo ason. Oi, ajat punoi he. Lahai alam ke mo apor si nangthanpo. To, non pilo kevang nangthan oi. Ne kevang alam ke nang chinta hai pai oi. Poi phis tame ne nangthanji aphan si kevanglo, apot nangthanpo he alam ke. Ne marriage ceremony prapjin pen chengdakpo. Lasi apor chethik pen nangdun vek te nang ta. O, ethe alam nangthan tengne detlo. Apinso amen bang. Apinso amen ke nang kachinghon nai hero. Ako jongsi hadak nangdun hai he pulo tangte, penap netum bojar vang. Hadak lang chetong non, last chance an ke nangpipo. Anke pini kaningjeji ason dolang ma? Ningjeji te ningje non to. Nelong ke lason phaltu time ave. Ne nanglong time pass aphan le kevang kali, nangtum po-an pen jirpo mesen basi, ne ta an kevang chot. Ho card penap diklo, bang vek tu. Rong asar along chingki chethan nam-etlo ma? Damlo. Kili kebak ketun kedang alhi kudi kosonson lo ne? Ketun kedang ke bangso aphansi pathiklo. Lapen kili kebak lapen alohi kahudi ke riso ejang aphansi pathiklo. Oh, melo. Opo, opo, pini ne aphan tangka nangji. Tangka pu ha, ko-an lo pai nangji? Do-o nangji. Do-o nangji pu ha, ko-an lo pai? 5000 bak nangpo. Ha? 5000 pu ha pai. La-an nangpo. Kopi kanghoi pu la-an tangka ke? Ne lahai pen ke lahenlo, laso ke tangka nangkhai ni. Penap pen ke ne bang hemso binakpo. Lasi ne ta ning hangli nampo. Lahenlo last pu nangputhei pu he. Non ateng tong nanghem nangrit kangcholim biarji ma? Mai, sarpi ke nang ta. Thangbaksi itum hala dolang, hula dolang pu athai do ma? Lo do non ta, alam pa-ongri non. Kehang linggi pide dehana si non puta ani kethir lo bo. Pilo pai, chenamji ke? Ason do-o lo po. Nangtum nangkiri pile suri suri pusitame sorlo ongthin bo. Kenamji ason do-o lo. Lalo ti pai, ne ta chinilo. Lasi nangning hang aling chonam amuda. Ho, nangpai nangpo nangkiri pi ason nangning sam nangnelo. Arbak dap unoi. I love you, Mama. I love you, Papa. Pobon. Ho, nang ta pisi nangning chepa-oi aran lo ma? Laso ateng pulo tangte nang kai Dimpi ke nang kosonsi pirthe dodun thek ko ma? Asapso an ke nangning cheparong chot hapo. Ophi, ophi. Mek pro ko vang lo jo. Pavang nang, lapu le nangtoi nang ho. Oh. Nangphan nangkematha an nangsi ne ke ne kai jangpo po. Bang bang ason ra. Hula dolang, hula dolang pu athai ta nangdong. Neke, nang le nephan ke nanglangle pulote, nephan ke nanglang abang ta ave. Neke kevang lo. Konat lo? Bojar he. Ne nang pen chevoi aphan le kevang kali oi. Athe nang inut ron kerem tang apinpo ason. Thuke bang te bang ne tini. E oi, nephansi pi pu ha nang, nephansi ron kerem apinpo ason pu ha. Khabordar, kengkam si pabari, kalite nang pran. Ne pran te ne pran, ne mui te ne mui, pini thu asap chelangvek nang. Nangsi lapu bo. Ho. Nangtum konat lo tangte? Pu chechak phlong to nangtum chetong lo ingpo. Hoti ho, pisi chelang phlong lang ma nangtum ke? Non ma nangtum Karbi Anglong bang tan li nai. Pi kematha lo nang? Penap penap dike itum a. Lahai ningjeji apor avelo non. Nangtum jongsi chinghon binong le pute, tangka pon ra dam ada. Kalite ne mengden pen chetereng ot. Kopi kematha lo nang? Nang life alam chemathathe ma nang? Chematha. Tangte chohoi lo. Chohoiji lang, ne nang longdun bor-idet ta nangning samjinji ma? Lapen pu korte ta itum aphan hirjume pidunji ma? Oi, nephan nangdiya det non. Neke nangphan akhei no lok si nangkedin lo. Lahai ke dolo, ne ta chini tong thekthe pulo, lasi nephan ta nangdiya det non. Hoti ho, koson pinso si lu-eng lo ra, pon ra dam serang on da. Koson aning angthin pensi ne nangdengdunpo ma? Pangri pangdon aphan neke kesi kedang tang-et pile. Lahai ningje dam ason pado uri non, damle dam serang on da. Ho, pon on da. Oi, nangphan kosonsi nangkehangpo ma? Ne nengpi ma, mate ne korte ma? Nephan po-an nangkerapdun ke. Ho, nahangji ning nahang oi, non ke kedam bang le pakra man. Oi, nephan nangdiya det non. Nangphan ne kali kalang nangputap det lo. Choklo ti lahai ke, ho pon ra dam on da. O thalang ho. O la bag along an ke thapon thonon. Nangchethok nangche-ong la an ke hurpon lok. An ke pi dolang? Nang ta chinilo bo ne, ne korte ave, ne korte aphan ne doson anta ne chepidunpo. O korte. Ne korte apok le do pusitame la-an ke nangchinghon thekthe bo. Pilo ne nang korte kali pu he? Kalang, kalang. Tangte pi asonsi dolang, damren pinon dam. Nang ta ho, inghon pon pame katu, ison bar julong lok te ne nang langnon ne. Nang nangkanghon asem asonsi nangdunlo apot, non ke ne bor-i ponpo. La nang lam ateng pen nang chinghon pon tu. Arnam nangtum aphan keboi kesung do-an ta nangpajok ponpo. Jo, auto ta vanglo, dunnon dak gari padundedet. Auto. Ha, bus stand an pon tha. Mangmun kahema hema na khangjang jadi ason a jadi nak chenam. Pi ho mu nam damsi nang nang ring sile nang chivik burlo. Bapai, non si order dam nangle, kosonsi vantong thekpo. Nang bag ente? Oho, po bon nangsi dunjuilo bon. Penap longpo. Oso ason kave ta. Kopi abojar kedamsi laso osomar atum nangkelele vek ma la ho. Ne nengphan arjuna lang ho. Hello. Oh, hello neng. Pi apotlo neng? Osomar atum bojar kedam pule non anta nangkelele rek ke. Hadaksi doma puti neng ho. Pi apotlo neng, osahai ke hem nanglele lang lapu ma? Oi ti neng, ente munhai ke nangle-etlo ma? Nangle-etlo, chingkiji ma jo. Choklo neng, chingki kelo. Ente lapu-an chotlo bo ho. Oi to neng, lapu-an chot. Pi apotlo, oso hem avedet ma? Oi ti jo, ne men le bojar karni pondet le non anta kevang verek ke. Te, munhai ke hem chele-etlo? Le-etlo ta. Te konatsi laso oso kedodam choklo? Kolo lam phone mata. Neli amatlo ke ho, pini pu-ikji ma. Loti chekalong, pi apot iklo, nangle-ik-e lang ma. Ingting tanglo pu amatsi neli ke angkali do-ik-e lang. Nangle-ikpo. To, choklo. Tangte, kopisi laso oso nangli tu therek lang lo, natong lu dam choklo. Thek mati ho. Laso Harmon Teron hemtong kedo dam chok mati lo ho. Ne lang dam thurai lang. Ya. O nang edam nangnelo ho. Nangtum kechipolipo. Ne anu kaprek si toipo. Regra. O Regra. Dam nangtha ho. Pilo phi? Teron hem damtha da. Nang ong hadak si do mini langtha. O korjang jeme hem he? O korjang jeme hem si pula. Kamu da? Damai ko, nang se inut aprek man hang pidun nang dele. Anta ningje bom la. Oso ason kaveta. Hello. Komat lo? Oh. Oh, nangli leng than thete. Neke chinilo he ko ho. Oh, to, to, to. Mesenlo, mesenlo. Kalang ma? Oh, to, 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 to. Komat lo, pi apot lo? Pi apot lo ko ha? Pi apot lo kalilo, ha chongbo pon ek kat pon lo tahu. Itum ta lapu do prong le chok lang. Na, tu na ho. Komat pen lo ta? Komat pen lo lang. Kai pu tangte abang lo. Nemen kethekdunde pu mante. Kachinidunde chot kalilo. Alanglisi tangka ta keludun ta ho. La-an chot ta kalilang, alek aroi ta, amethang alek cheplok joksi, kipidunsi keludun ta ho. Ba, nemen ta la-an ta chomatha thuthek lang ma la ho. Ongsar! Oh, Ongsar! Konatsi nangli bang kachingkep chok lo ho. Bang bang achethan ke, monit aphan apharlo si kachojor. Nanglitum ke, neliphan akereng si nangchojordetlo. Jo, nelitum ke hong maru si tothrong. Pi-an se se hiri nangchipijot lo ho. Vanset kalilo ko. Neliphan ke nangpachilot khangjang oi. Dolang bo nanglilong, hako ko hele he. Kopi ason mati ik nangli ta. Athe vele ap tap re pura. Ason tangte, munhai aphan le arju-ik dia noi. Munhai si neli so aphan le chojor dam-ik dia lo bo. Pi apot ha i? Pi pu ha kalilo ni. Munhai si Pobon aphan ke ha Harmon asopi pen pakarap juilo jo. Ha? Ha kam kalilo ko. Munhai abang do ma kave ma ho. Pini ke chibisar vek nangji ho. Manai? Oh Manai. Dang matha ho. Ko-an ke chomatha hei bo ik, ara ning chingsan tin he. To, chomatha hai hai hei, non chinipo he. Pi apot lo ko? Jo, nang lo hai kipu, nang si, nangtipo hai aphan chojor damdet te. Monit kereng et pile kosonsi chojor dam thek po. Tangte nasi toi pichok lo. Neli nasi toi thekji lang bang chetong loklo damrap ruklo. Nangli si tangka ta kelodun pute neli sopo aphan. Lekroi ta nangli si kepidun pute. Bang chinghon alon dojot tangte le neli kosonsi angbong chi-on thek po le. Manai! Pohelo ma nang lam ningje. Nangtheng-o po, nangtheng-o, nesi kechokchelo. O sana nangthak-o hai lang ta. Lason kali ti ho. Theng-o le kechok-i ma. Konatsi kedo ma phas arjudet tha he. Ahok lo po, Pobon aphan ke nesi pakadunjuilo. Nangtum nangtaimin ta aron lo. Bonta kopulang ma po, ne kayong si jangrapre pote chokhang rapring ta koson lang. Ahok lo pai, ahok lo. Ne thang munthi the ako si nangphan nangreng nangpaphudetlo, nephan ne diya detnon. Kertang po, nephan lason diya nangchang pen amahang chepathi iri. Pai, nang lapu-an kematha thek, kai ni ta ne chinine. Nangpai pen netum kopai keme asonthot si nangphan nangchepathi longlo. Sangprot pi avo mek angthok pu, pini agen ra chinilo. Ha! Nang yang ni, nang itu aphan sa. Wah, line nam ta ave. Oh, Hemali apai, Hemali apai. Hala lang man tha ho, lang kang kita pomat lo. Mai, oso ta. Kona antong tu dam chok lo ne. Thang abirta ta ave ma? Ti thana outpost do-an ta ne abirta enam laplo, thang abirta ta ave. Rongpi hem a-oso ta hem avedet pute. Thek mati. Banghini tong ke karup lo ne, mante koson lo ne. Chininedetlo. Pi tong ke mante pu ma itum a-oso ke. Aning chirjit ongti. Pini ison bak kechopon nangji bo. Neta aning chirviklo. Da halaso along pen le chopondet nangji. Da. jo, bek pondetlo. Kanghu, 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 nepdun tha jo. Pilo ko nangli, laso bag ajoine si nangli dak nangchihumdun na. Ho, nangche-anoi. Ba kong, nangli bang si biya nangli. Nangli ingthin ne Singhason nanglong thek aso se bo. Eya thek a, eya. Nang pati bokri, kengkam sita apran nang pidana. Nang pati bokri dei. Ba ko, nangli le nangrapdunde asonte, nelitum ke kopi tong kemanji ne. Ahok lo ik, nangli le apor pen nangledunde asonte, nelitum ke acham kedamlo. An-e jini, arnam do ke, kulijuk puling le, pap kai thorji kali. Ahok lo ko, nangli le apor pen nangledun tongte asonte, nelitum ke acham kedam binong po bon. Pana kesung ahut nangkerapdun ke, arnam athek ta soselo ik. Choklo ni, choklo, pu-an chiro ra nanglo. Kachiro alam ke kalilo ik, ahok alam si chethanlo. Chiro ong te, aphar chochodet potha. Ik, nelitum ke hem dota hem ave, rit dota rit ave. Hokpet alam ke nangkachokarap si kevang. Ahok lo ko, nelitum ke sai jokje si chomatha nangkoklo. Laso rajniti pen ajoine si, hem rit, paipo, jeng jati, che-o tekang si vang nanglo. Ahok lo ko, neli ta keton kelang asai si, police akam si choklem nangkoklo. Police pu hai e. Kalang. Tangte nanglilong nelitum aphan nang-enepji a-report long-ik alo. Long-ik-et lo. Tangte nangli ke nelitum aphan nang-enep pon anchotlo pu. Da ik, nelitum aphan nangpon, arnam si nangkevan rapri binong lo bon. Nangkenep nangji pu aling lo mani, neli ta kali kalang matha thek ke. Da, damri tin da. Chupu chitam pakan. Oh, ethe alam. Pi apot iklo ho. Nanglitum aphan ke paper kepi pachetang proof lo. Nanglitum ke ho inglong dam-ik jui noi. Inglong po ha ik. Konat lo ma ho nelitum ke dam-ikpo. Nanglitum ho borpung tarpung le dam-ik noi. Neli don do da, neli mele pu damnon. Te ik, nelitum dam-ik la. Oh da, dam-ik noi, dam-ik jume ho. Wan belo. De. Tangte ne, mo nong pichi tok thu-ik bom na. Oh, to. Edon bake arjupon nangji bo ho, lapu ke chinine dei ke. Arjupon den nang. Da. Borpung Tisso Rongpo helo-ik-o lang ma ho? Oh, ladak ik helo ho. Ha Bokulia behem pen kachepho Rongphar hem ke kodak-an ik ne? Kolo hala police akam keklem abehem asor ik ma la ho? Non ke ha Dokmoka le tang abang he. Eh, laso oso ma, laso oso ke bihek pen dak lok si kedo-ik lo. Oh, Rengka. Rengka? Oi. Yo, alohi atum ke yo, ha hem an pangni am tha da. Oh, nanglitum hala rongsopi pen kevang ke paper van-ik ma laho? Oh, van student ma jo. Oh, to, to, to. Pini ke rit damde ma ko? Oh, kedam pu pulote ho. Pini ti ko. Neli do bangkok thela lak. Nani adim do silang ma? Oh, rit kepan athai ke doji, hadak neli rit raidung nangli ko-ansi kepan-ikpo. Nangdun-iklo. Are, mo pen lo ma kevang? Anta ase nangchibibe. Ne ajoine pen loklo nang, po-an aduk kedo nang. Neli nangdundedet asonte nang, po-an nangduk phophedetji apotlo. Nephan an nangkethonji tong nangkevang ma, mate kechiru aphan tong nangkevang ma? Nangli chiruji pulote ne kam klemrongpo. Pi apotlo nangning oilang ma? Kam keduk anta choklo, an an ichotha. Nangsi chiruronglo bo, ne kosonlo an kechopo? Ne ta chochelang ke, chorap pen na. Pi apotlo nangkechiru ke? Kalilo, nangphan nangchingjinso duk apotlo. Ba, nangri men laplo bo. Nangthel tilai ke. Han ave, an bhaji si kevan. Aja choklo ti. Nangketun abang alinglo. Damri damri nang kona su. Nang ke chechelo. Athe seng nangphan jadi arni vang. Juri juri nang, juri sonang la. Hem gari keturui ta gari vanve. Bon bu nangne lo bo chinine ma. Oi, bon ta nangphan ne vek long ma pule pu. Bon te bon lo, Karbi Anglong bon chinine ma, gari vek longle nonke. Kardik le kardik. Bang sero, pangne di ho. Oh, ala. Pilo? Ko bon nane damji pu hem alo ma. Vangve di ko, konat tong chongbo den ne. Au so ta nat tong damjoi ne. Parnisi ne ya, Samelangso bojar along theklok lok hapusi doji bon ti. Oh, lailo dak thoi lom an kiri da theklong dele. Nangli nangjapon ik thekji ma neliphan ho. Nangjapon thekji tame non ke apor avelo jo, penap an cholo. To, dak ko, damang ho. Ketong lo. Ai. Inut dong sita konat tong kedo ne. Hem abang ave thuri amat hem te poma ingsam thuri. Mai. Iti Sarbura, neke matha ong, kechingtung le kechingtung pen, natong etang ne, natong etang ne. Am ke ibu sarpi, arnam dokok ke ma, itum ta papu na suka ke ma. Oh, malo ho. Oh, rekrak ha. Pi apotlo ko? Konat pu ha, Borpung Tarpung pu ha. Oh. Kopilo rekrak nangthan ke? Oso ke ha Borpung Tarpung si dotang ho. Bang Rongpi hem asor ke penap chingthumdun pu. Itum ta chingthumdun nangji bo. Chingthumdun nang, itum ta isu ke chinghon do ke. Bong bangso chevante te isu ke pi pu ne. Lalo ti sarpi, lasi itum ta dun nang pulo. Bai pangsam li van today, bang arong ahir si pidam sangsuk na. Van aling vanpo, hem nangli te choklo bo. Apu! Neta nangdunji! Dun kaji ma ko. Nangpi hem inutvet pole. Nangdun nangne, hem dun. Ophi neta dunji. Dun long krai pura. Pura, mo chetong damlok lang ra, arong do damsak mo. Kopulang ma hevali pai, ili ta eso ke chinghon do ke ma. Oi ti, alam ke lapuson lo, un-an ka arki kavedet aphan ne bor-i nang. Oi ti hevali pai, neta un-an kechingrai dunpo. Thangthelo. Ade ne tangbo nang bang bang tengte ma. Rapoli le he, nangdun dore na pulo. Thangthelo. Bojar kejuidun longle ta ne ta arjuding olo, lasi nai juidunpo pulo. Mate nangning oilak. Oi, e, mati ko. Nalok pe ho kedam ipo. Bojar dun-i pu tipu. Oh. Dalal. Ili vang thekdet si nang. Nangli lam ningje son kali tiko. Ningje melo polling le kaningje re le chokji kali. O sala nang, nephan si lam ningje chokche pu ha? Nang bar non pini dika arong chelang veng nang. Sala. Dalal, harmon teror. Kali tiko. Kai ta lam ningje. Hello, hello, neli nangliphan. Nang kroi tung te kecheng pen ta. Nangli chok. Nangli jakong. Nangli la. Phong nai. Chethan ni de, nangli ta nangli lam do, neli ta neli lam do. Elam hiya chethan nang, nangli sartang rup, thurphlut ber nangne. La jakong thurphlut ber ke neli nang kroikre. Nangli labang aso po dong dong theklong kali. Aso pi kechipi. Aso. Hera kema. Hera kema. Nangli, nangli lam pen chethan bom mang pu nangli arju thekthe. Nangli kesar apor kaita la jakong thurphlut chomatha ver ya mo. Aso po. Nangli kaita la jakong thurphlut chomatha ver. Eh, pini thuke arong chelang veng na. Nang jakong dong thema, nang jakong dong thema. To, bang oi, chelang nang pini thuke. Ba, ko nangli, non nang ta sang ilang di. Chelang nang, jakong. To, nangli le pon tangte neli ta kithi si kemo. Chepon ma nang. Bang oi. Bang non. Pini thuke jakong chelang veng lo nang. Chedan ni de chedan nang pini ke. Chedan nang. Nangliphan neli abatai batai lo nang ke la. Ta pini arni ke neli nangri lo nangliphan. Jakong thurphlut akam chomatha ver si pu tangte arju thekthe nangli. Nangli kaita. Neli nanglang bomlo nangli. Sartang do ko nangli. Ajat nangli. Jakong phut, jakong phut. Chevang nangli. Ba, matu agari si pahum dam. Halo. Harmon, kaita la nang. Bobon. Bobon. Choilo nangke. Nangmek chingpunoi, thurnoi. Ba, ba, ba. Bai arong kedo ta. Pini an ke Karbi atum ta rajniti keklem thek pamelo bon. Chechoknoi to. Kopisi kachelang thuprong lang. Chechok tha. Pobon. Pi ajat lo ma poho nangke. Pobon. O Pobon, thuroi. Ahok lo po. Laso rajniti pen ajoine si don ra beng jati khei do-an atum pen ta kacharbo nanglo. Pobon, opo. Nangpaphuri. Komatlo nangli? Ahok lo pai. Neli kechokchelo. Neli kechokche ajoine si la-an. Nanglitum keso keboi kephodaklo. Arbo, nangli ning oi le thomkep sitame, oso-mar ke hem chepot chedang. Bo le nangvi healing sitame nangvidon. Arbo. Non ke nangmek prang rinti lo bo. Nangmek le prang pulote lahai osomar hospital le chepon lin noi. Ahok lo ko. Nangli det delu. Ilitum banghini kechokche ajoine si osomar lapu-an aduk kedo nanglo. Damnoi, mala nangtum. Nangtum aphan rajniti helo pute nangso nangsu. Netum nangchinine, damnoi. Ahok lo pai, nangli kaningje, sita non ke kopulang ma. Hospital le kachepon sirak matik lo. Lapen aphi ke nanglitum nanglining kehang aling lo. Keso an ke pame sinang. Da pai. Ahok lo ko. Nangli det delu. Ilitum banghini kechokche ajoine si osomar lapu-an aduk kedo nanglo. Da pai, hospital le pon serak lo na. Ahok lo ni, ladak kedo ra ke chokchelo nangli ta. Hem le dunde sita ho hospital le dunde da. Bah, kelak ta. O Bri. Lang man pitha ho, phang ong. Lang pute ho. Oh. Ba, pini a-case ke, kelong ke solve dun chetorok amlo. Pi apotlo? Pi apot jilang, Karbi Anglong ke rajniti pen ove alam le ave te pisi do thek jilang. Koson alam lo lake, rajniti pen ove alam le kecherap lok ke? Alam ke sono tiko. Apupu atum ke rajniti leader kachelang sele thektik. Asomar atum ke aning chehang mat hem pen karap rup. Non ke koson lo ente? Koson jilang. Non ke ahem asor atum pachepon rap rup lo. Konat asor lo tang? Diphu po bo. Diphu po ha, pinso mene Pobon pu kali ma? Kalang, nang kachini ma? Kachini chot ta kali, kekat ponlin adu ta nesi kerap dun ke. Ba, tangte itum ke isivet lo bo. Koson lo itum ke isivet ke? Nang pakat lo, ne adim thik lo, lasi itum ke isivet lo. Eh, kalang ma, non ke koson ante? Koson jilang, non ke kachelang tanglok lo ke. Ko, nening phophe ong latum aphan pai atum along dam rong rom lang dam sinang. Dam dalo na, damji pulote. Pi apotlo ko, pisi nanglang ra lo? Apot ta tangte la karjap rong ke nangli matha me ajoine lo ni. Kalang pu he? La nanglong nangdun ke ma lo ante ni. Lake nangli ong lo. Koson lo ne ta inutvet kedo thekthedei ke. Koson lo chingki mesen di ma? Chingki mesen te ma arje ne ke mesen le. Kalang ma. Ahok lo pai, kecheng ko neli nangliphan ahok kamatha kemesen pu chini thekthe ajoine Nangliphan meme hingnono neli nangtam ingretlo. Lasi neliphan nangdiya ik denon. Lohai kertang apot lapuson ke ningje ikri. Nangli ke neli po phurun apot nangpo aling ta chok. Si nangli diya nangchang pen nangmahang chepathi ikri. Kurvang thupai. Nangli kamatha thek apot ansose nangliphan arnam ahirjume nangpado iknang. Tangte puke ngohera alangli kipu bangso alam ahok iklo ma? Ahok lo lo. To, me-iksen lo pai. Nangli sonthot aning angthin kemesen apinso si kelong iklo. Nangli lam neli arjulong. Nangli si laso osomar aphan dim klong kethikpi puke. Seta ahok alam ke ne nangliphan si neli laso osomar aphan nangpanep toi. Mesen lo po. Nangli sonthot anut kaprek Karbi ta matha thek pusonte ansose si labangso a-Karbi Anglong ke chingthurpo. Ahok lo po. Nanglitum ove kimi atum jongsi kematha kirla le pulo tangte ilitum Karbi akhei ke kevirpo. Dapo, anang seng sata ha neli hem le paboha damnang pini ke. Nanglitum ajoine pensi la neli so neli su maitum don barim kachetong longlo. Lasi labangso nangkerap apot nangliphan kurvang thung pilo. Chomo avedet junmo avedet ta ha neli hem de dam sina. Oi da. Da. Pini neli adung sini dun. Mai osa hai ta. Oi, Kumali. Nangtum ke don barim chetong lok. Nephan nephan nungku.